Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó Ruáingga báiyain, bicí bicí báiyain de maa baforé for buli buzér, toi ar zonor maa baforé dorodbon buli buzér. Duniya yiánor kúlot mazé maa bafor dóilla dorodbon honikka nái. Maa baf hodin honodin ducmon ói no fare, maa baf hodin honodin hóraf ói no fare. Maa bafolla fuain hóraf nái, fuaindólla maa baf honodin hóraf ói no fare. Tuáñr buzá zudi magodde óile maa baf hóraf óibo, ar zonor maa baf zasé tuáñlla sóiyi óibo. Mogor musibotor thaimor mazé íba fúañti no táibo, uba fúañti táibo zibá tuáñr cúddor maa baf. Tuáñr ekkinittu ekkini, cóñçottu cóñço musibotor mazé maa bafor hoilla óite loiyóre angur dá muijjottí fal dáibo. Hotá buijjó né? Yiánoré yadgari raikkó báiyain, yadgari gorí rakíbar dóre kamiyab óiba, duniyató kamiyab óiba, akérato kamiyab óiba. Foóila lombóror mazé duniyar mazé bóle kamiyab óibar foóila kúñça óiye bóle maa baf. Tóile tuñí zudi foóila kúñçare sibi dóri faijjó dé óile hámica kamiyab mazé táiba. Zedún báiyain de niki maa bafor loiyóre zuhazuk gorí síri felaiyó, maa bafor loiyóre hotábattára síri felaiyó, oinno zonor maa baforé nizor maa baf buli hoiyóre hámdordi gorór, manúic ínoré hoiddé, báiyain ínoré hoiddé. Bicí meénnot gorór, bicí zotó duk gorór, tóile duk ínor meénnotor mazé borkot otún óibo, zetúnor mazé tuáñr maa bafor kúñça tuñí dóri táiba. Zodi maa bafor kúñça zodi honóggua insáne, honóggua báiye zodi eri diyó dé óile, mang goríyoré, golti goríyoré zodi eri diyó dé óile, atíkka onno báiyoré zodi eri diyó dé óile, buzíba de ki tuáñr asóli kúñça zibá asé, híba zodi báñgi dé óile tuáñr théngor tole honó kúñc doromoró nái. Zikká giyé ikká fotthon fotthon. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu báiyain.